Ass eng Luucht ugefaangen duerch de Feier vun denger Léift, déi hellewech brennt mat der Flam, déi um Bam vun dengem Erbarmen ugefaange gouf, o mäin Här, looss si duerch dat Feier, dat am Sinai vun denger Offenbarung entfacht ass, nach méi staark, méi gliddeg a mat méi enger grousser Flam brennen. Du bass wierklech deen, dee bestätegt, dee bäisteet de Gewaltegen, dee Generéissen, deen dee gehört Abdu'l-Bahá. O mein Här, o mein Här, dëst ass seng Luucht, ugefaangen duerch dat Feier vun denger Léift, déi hellewech brennt mat der Flam, déi um Bam vun dengem Erbarmen ugefaange gouf. O mäin Här, looss si duerch dat Feier, dat am Sinai vun denger Offenbarung entfacht ass, nach méi staark, méi gliddeg a mat méi enger grousser Flam brennen. Du bass wierklech deen, dee bestätegt, dee bäisteet de Gewaltegen.